Turang res senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo wari Minggu tanggal 11 Juli 2021. Tea Permata, wari Jumat, tanggal 16 bulan 7 2021, pukul 19 WIB, alu video Zoom, pembimbing pertua Bapa Gendra Tarigan. Enggo ialoken runggun gereja persembahen pengataken bujur man Dibata, arah senina turangta e me banci siperdiateken i bas lembaran momonta. Bagian B, enggo ilakoken persembahen bagin perpuluhen i bas kebaktin minggu si lepas tanggal 4 Juli 2021, arah senina dingen turangta banci siperdiateken lit buena 25 kalak. Bujur sikataken man senina turangta enda, ertoto kita gelah Dibata tetap simasu-masu kesehaten, pendahin, usaha, keluarga ras kegeluhenna. I bas 2021, enggo terpilih sebagai bendahara runggun e me kap Diaken Linda Beru Ujung, sarjana hukum, guna nggantiken pertuanta Insinyur Sabar Sitepu. I bas wari Jumat, tanggal 23 Juli 2021, pukul 15 WIB, i GBKP Runggun Simpang Marindal ilakoken me kebaktin pemasu-masun man senina dingen turangta Jackson Damanik, ATT 3, anggota GPIB Anugerah Pangkalan Berandan, anak ipupus Sudirman Damanik almarhum, ras Hermina Beru Simamora, ras Ewi Sartika Beru Barus, ST, FT, anggotanta Togu Barus ras Maris Beru Bangun. Jumlah pengakun iman seh tanggal 10 Juli 2021, buena 39.500.000 rupiah. Ras si enggo terperpulung buena 38.500.000 rupiah. Runggun gereja ngataken bujur man bandu perpulungen si enggo nehken pengakun iman, Dibata si masu-masu keluarga ras pendahinndu. Man banta si lenga nehken pengakun iman, itimai kami runggun gereja. Rapat anggota tahunan si 12-ken CU Asamta ilakoken i bas wari Minggu tanggal 18 Juli 2021, pukul 14 WIB, tah jam 2 suari, ingan i Gedung Serbaguna GBKP Simpang Marindal, si hadir bas rat enda me i sada kalak per keluarga anggota CU Asamta alu protokol kesehatan. Berita diakoni bagian A, berita sakit. Nande Evan Pandia, Semirna, irawat i rumah. Nande Rolince Sembiring, Semirna, irawat i rumah. Pertua Nande Edi Brahmana, Semirna, enda enggo idilo Dibata, ndai jam 2 erpagi-pagi, di ertoto kita ke man keluarga gelah tetap banci erpengarapen man Tuhan Dibata, janah kari ikuburken i pekuburen Simalingkar B, janah berita ngapuli sitimai arah keluarga. Si pelimaken, Nande Coki Tarigan, Pergamon, irawat i rumah, Nande Seriahna Kaban, Tiatira, irawat i rumah, Nande Kesia Ginting, Tiatira, ruang ICU, Rumah Sakit Adam Malik, Bapa Jopriardo Sembiring, Sardis, irawat i rumah, Bapa Alek Ginting, Sardis, irawat i rumah, Nande Sri Ulina Ginting, Laodikia, irawat i rumah. Sibaba bas pertoton gelah senina dingen turangta enda tetap i bas kiniteken ras pengarapen man Tuhan bage pe pedas sehat. Sekali enda ibahan kolekte ekstra guna nampati pelayanan pandita minggu si reh guna kas PI. Perpulungen si berulang tahun ketubuhen i bas tanggal 5 Juli seh 11 Juli 2021, lit buena 14 kalak, banci siperdiateken bas lembaran momonta. Selamat ulang tahun man banta kerina si berulang tahun, ras ntah pe ulang tahun perjabun, Tuhan Dibata si masu-masu. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta e me mbabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibatanta. Mari dage, radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Rende kita nomor 101. I bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Percuma kap ncari alu latih erdahin, lampas medak dingen melawen tunduh, sabap Tuhan mereken rejeki man kalak si kelengina, tupung si kelinina sangana tunduh. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken ende-enden 235 ayat 1 ras 4. Perpulungen enggo banci kundul. Turang ras senina, Dibata ngelengkapi kita alu kepentaren, gelah kita beluh erdahin dingen encari alu mehuli. Alu bage simpar me rejeki dingen kesangapen guna sinanami. Simpar pe rejeki ras kesangapen si elaken man temanta manusia. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken mulia kal rencanaNdu i bas kegeluhen kami. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipake wari-warinta alu dahin si maba kiniulin ras kesangapen. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken gegeh ras kesehaten si ijujurkenNdu, e me asam kami makeken wari-wari kami. Mari sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken ende-enden 278 ayat 1 ras 3. Segera aku jumpa Tuhan. Turang ras senina, tuhu mehuli renca Dibata man banta ras doni enda. Marilah siakuken kiniteken ras kelepakenta i bas makeken gegeh, kesehaten ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata, e maka ninta la sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten ras kepentaren si iberekenNdu, lenga ipakeken kami alu mehuli. Megati kami la megermet i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami la mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate man kami, bage pe man teman kami manusia. Tuhan, alemilah kami. Mari siumputi pengakun dosanta alu paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Guna kita tole nggejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Ende-enden 223 ayat 1 ras 2. Perpulungen, ipindo gelah kita kerina tedis. Kenca enggo kita ndai ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh me paksana sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia, gelah nggeluh janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ngakuken dosana." Nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende i bas Ende-endenta 201 ayat 1 ras 3. ku bas pengogen bagin si pertama, si ibuat i bas kitab Lukas pasal 16 ayat 10 seh 15. Lukas pasal 10 ayat 16, pasal 16 ayat 10 seh 15, enda kari kami saja ngogekenca secara tunggal. Mari dage radu ras sidengkehken kerna kata Dibata. Ise pe si tutus i bas si kitik, tentu tutus pe ia i bas si mbelin. Ise si la bujur i bas si kitik, tentu pe la ia bujur i bas si mbelin. Dage, adi la kam tutus i bas erta doni, labo ibereken man bandu erta si tuhu-tuhu. Janah adi la kam terteki nandangi sikerajan kalak, ise nge si nggit mereken ertandu jine man bandu? Labo mungkin sekalak juah-juah dua tuanna, sabap adi bage, uga pa pe nembeh atena nandangi si sekalak, janah si sekalak nari ikelengina. Sekalak ihamatina janah sekalak nari igombangina. Kam la banci erkeleng ate man Dibata, janah erngena ate man erta doni enda. Kerina si ikataken Jesus e ibegi kalak Parisi. Perbahan ia rangap nandangi duit, e maka icacina Jesus. Tapi nina Jesus man bana, "Kam pekulah-kulahndu bujur i lebe-lebe jelma si nterem, tapi ieteh Dibata nge isi pusuhndu. Sabap kai si meherga iakap manusia, la kap lit ergana i bas Dibata." Terjeng i jenda kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto i bas kita ngaloken kata Tuhan. I bas keteduhen pagi wari enda ersada ka kami mulihi i sekelewet kata Tuhan. Nuate kami ersada ras Kam ndengkehken sura-sura Tuhan. Si ieteh kami e ngenca ngasup mpekeke ukur kami, si mereken semangat mulihi man kami i tengah-tengah gelombang pandemik enda. Ketika masker, hand sanitizer, jaga jarak, serta ibadah kami di tengah-tengah ruang virtual masih penanda-penanda situasi enda. La e ngambatisa ketedehen ate kami man baNdu, Tuhan. Sebab ieteh kami ketika berita duka yang bertubi-tubi datang man kami, bage ka pe kerna kekhawatiren si memang mengepung kami i bas paksa si enda. Kam ngenca ingan pengendesen kami. Kam ngenca ingan kami ernalem i bas situasi enda. E maka ngerana dage Kam man kami kerinana, Tuhan. Subuk kami si pulung i bas rumahNdu enda bage pe i bas ingan kami masing-masing nari. Erkelangken serayanNdu si meteruk enda. Sampati ia ncecarken sura-sura Tuhan man kami kerina. Maka alu bage, dikune sitik saja gia ibegi kami kataNdu tuhu-tuhu ermengkah, mereken semangat si mbaru mpeturah ukur si mehuli man kami kerina. Enda me toto kami, Tuhan, kerinana enda iendesken kami i bas kiniteken kami man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, mari sibuka pustakanta, si ibuat si itetapken i bas Ulangen 28, Ulangen 28 ayat 1 seh 14. Ulangen 28 ayat 1 seh 14. Mari sipetetap. Ulangen 28 ayat 1 seh 14, bagenda kata Tuhan iogeken kami man banta kerina. Ulangen 28 ayat 1 seh 14. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu dingen alu tutus ipakendu kerina perentah-perentahNa si kubereken sendah man bandu, ibanNa kam jadi bangsa si mbelin asang bangsa-bangsa si deban i babo doni enda. Ikutkenlah Tuhan Dibatandu maka kerina pasu-pasu enda jadi sikerajangenndu. Tuhan masu-masu kuta ras jumandu. Tuhan masu-masu kam maka kam ertuah bayak, maka nterem pupusndu melala pagendu, melala lembundu ras biri-birindu. Tuhan masu-masu sinuan-sinuanndu ras pangan si ibahan i bas sinuan-sinuan e nari. Tuhan masu-masu kerina pendahinndu. Tuhan naluken musuhndu adi iperangna kam. Iperang musuhndu kam arah sada dalan, tapi kiam ia nadingken kam alu marpar merap. Tuhan Dibatandu masu-masu pendahinndu, ras ndemi lumbung-lumbungndu alu gandum. Ipasu-pasuna kam i bas negeri si iberekenNa man bandu. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu dingen ilakokenndu kerina perentahNa, ijadikenNa kam jadi bangsaNa jine sue ras si enggo ipadankenNa. E maka kerina bangsa-bangsa i babo doni enda ngidah maka Tuhan enggo milih kam jadi bangsaNa, janah mbiar bangsa e man bandu. Tuhan mereken man bandu nterem pupusndu, lembu ras page i negeri si ipadankenNa man nini-ninindu, maka iberekenNa e man bandu. I bas paksana ipesusurNa udan, i bas perbendaran kinibayakenNa i langit nari, dingen ipasu-pasuNa kerina pendahinndu, maka banci kam minjamken man bangsa-bangsa si deban, tapi la kam perlu minjam i bas bangsa si apai nari pe. Tuhan Dibatandu mahan kam jadi ikuten bangsa-bangsa si deban, labo jadi bangsa si ngikut-ngikut. Lalap kam menang, la pernah talu. Adi ikutkenndu alu tutus kerina perentahNa si kubereken man bandu i bas wari enda, tapi ola ndigan pe ilanggarndu perentah-perentah e alu dalan si apai pe, ntah nembah dingen erdahin guna dibata-dibata si deban. Terjeng bagenda pengogen Kata Tuhan. Syalom man banta kerina. Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen Tuhan. Mejuah-juah man bandu kerina jemaat Tuhan i japa pe kam ringan si bersama-sama menyaksiken beribadah lewat live streaming GBKP Runggun Simpang Marindal enda. Tuhan si masu-masu kam, toto kami maka kam lit i bas keadaan sehat, mejuah-juah i bas masa-masa yang tidak terlalu mudah untuk kita jalani enda. Kekelengen Tuhan, tahukah kita bersama bahwa kegeluhenta enda, kegeluhenta si idalani kita genduari enda si tuhuna adalah buah atau refleksi dari ajaran yang kita terima. Uga ajaren nandeta, uga ajaren agamanta, atau siapa yang mungkin mengintervensi kegeluhenta, si tuhuna si gejap ras la si gejap, e banyak memengaruhi kegeluhenta enda. Maka bagaimana kita menjalani hidup, uga kita erdahin, uga kita erkiniteken, uga kita nggeluhken kegeluhenta enda, si tuhuna digerakkan oleh apa yang tertanam. Si enggo lit i alam bawah sadar kita, si tuhuna. Kekelengen Tuhan, menurut penelitian yang dilakukan di Oxford, maka ada fakta yang menarik untuk kita ketahui bersama sebagai kalak si selalu bangga mengatakan, "I'm proud to be Christian." Saya bangga menjadi kalak Kristen. Etos kerja, kerja yang baik, moralitas kerja di antara agama-agama yang besar i doni enda, ternyata kekelengen Tuhan bukan dimiliki oleh orang-orang Kristen dan bukan juga orang-orang Islam. Nah, ini menarik, kekelengen Tuhan. Kam tahu etos kerja yang baik itu bukan dimiliki oleh kita ternyata. Yang bangga mengatakan, "Aku adalah anak raja. Aku bangga menjadi orang Kristen." Kam tahu agama apa pemiliknya? Ketika dilakukan penelitian enda, Hindu dan Buddha. Saya secara pribadi kaget waktu membaca artikel enda ndai. Engkai maka demikian? Menurut penelitian enda ndai, kekelengen Tuhan, konsep karma yang melekat pada agama enda ndai erbanca pemelukna la ia pang la mejingkat. Ia takut pada karma yang akan datang. Labo ia pang muat bagin si la baginna, sebab jika ia melakukannya, ia tahu ada karma yang menunggunya. Konsep karma, hukum sebab akibat, menubuh i bas diri kalak enda. Namun, kekelengen Tuhan di dalam diri kita sebagai kalak Kristen yang notabene menjadi kebanggaan kita, konsep anugerah yang menjadi dasar kinitekenta e la menubuh yang kita bangga-banggakan itu. Pada kenyataannya, etos kerja kita masih perlu terus kita tingkatkan. E maka, ibahan minggu enda adalah minggu peningkatan ekonomi jemaat, me bage. Yang tentunya, kekelengen Tuhan, ini kena mengena ku bas peningkatan taraf hidup kita masing-masing. Bukti yang jelas kam tahu kekelengen Tuhan. OTT, operasi tangkap tangan, bukan hanya mengenai orang-orang dari kiniteken si deban. Banyak dari antara kita. Banyak kita yang bangga dengan jam kerja sedikit namun gaji besar. Dari kalangan kita pe nterem. Banyak dari kalangan kita juga yang ribut-ribut dengan istilah dana Jokowi, BLT, tunjangan kalak miskin, dan si debanna. Ini kan penanda-penanda etos kerja kita, integritas kita masih perlu kita tingkatkan, kekelengen Tuhan. Membaca Ulangan 28 enda perlu kita hati-hati. Membaca kitab Ulangan, khususna Ulangan 28 enda, ibarat berjalan di tepi sabah, di tengah sawah, tengah berngi. Adi la lit lampu penerangen, banci saja kita kari ndabuh dungna erkubang-kubang. Kita butuh tuntunan, kita butuh referensi lain, maka banci siantusi perikopta enda ndai. Ilustrasina bagenda, kekelengen Tuhan. Sada paksa ketika musim-musim meletus Gunung Sinabung yang memaksa ribuan jemaat kita mengungsi ke kamp-kamp pengungsian, niat baik dan benar itu datang dari beberapa gereja tetangga, saudara kita gereja tetangga yang memang sangat familiar dengan teologi enda, teologi kitab Ulangan, yaitu Ulangan 28 enda ndai. Mereka sebenarnya hendak menghibur, menguatkan kekelengenta di kamp-kamp pengungsian i bas paksa si e. Mereka mengutip dan merujuk Ulangan 28 enda ndai. E maka nina bagenda dengan semangatnya yang luar biasa, "E maka bertobatlah kam kerina, si enda kerina si jadi enda, erkite-kiteken dosa-dosandu. Adi la bage la mungkin bagenda terjadi. La mungkin bagenda sikerajangenndu. Sebab tertulis i bas Ulangen enda ndai, ipasu-pasu Tuhan kam adi bagenda. E maka Gunung Sinabung enda mbeltuk erkite-kiteken dosandu nge enda. Ada hal yang perlu diperbaiki di dalam kam kerinana. Perlu kam bertobat. Perlu kebangunan rohani di antara kerina kita yang sedang berada di tempat ini," nina. Kam tahu apa yang jadi respons para kekelengenta yang ada di kamp pengungsian pada waktu itu? Tarikna pengkhotbah ndai ku teruh. "Adi bagena nge berita si ibabandu, mulih saja kam. Enggo melimber kel iakap kami ngalaken si enda pe kerina, tambahindu ka," nina. Maka sendalanen ras si e, kekelengen Tuhan, lit piga-piga poin si ate kami turiken kami man banta arah perikopta enda ndai, mudah-mudahan enda nampati kita ngantusi Ulangen 28 enda. Supaya kita melahirkan sebuah teologi yang benar. Jenari ketika beberapa hal terjadi bas diri kita, kita tidak bertanya-tanya, tidak menghakimi diri kita dan menghakimi orang lain. Yang pertama, Kitab Ulangan dan pergumulan umat. Kuakap sada nge katanta kerina, kekelengen Tuhan, bahwa cara ngajarken anak, ngajarken orang-orang yang kita kasih, ngajarken anak-anakta berbeda nge dalam setiap tahapan-tahapan umur. Me bage. Beda nge caranta mengajarken anak kita yang masih berumur 4 atau 5 tahun dengan mereka yang sudah mulai beranjak dewasa. Mengajar anak kecil biasanya kita lakukan dengan iming-iming, hadiah atau juga hukuman. Ya, maka kalau kita belajar psikologi perkembangan, salah sada tokoh psikologi perkembangan, e mekap Kohlberg, dalam satu tahapan perkembangan psikologi ndai katakan orientasi pada hukuman dan hadiah. Seorang anak atau seorang, ya, manusia lah ninta, melakukan sada hal karena ada hukuman atau hadiah yang menanti. Dan itu ternyata stage, level yang paling rendah. Kekelengen Tuhan. Orientasi pada hukuman dan hadiah ternyata itu stage, level moral yang paling rendah. Sorry, sorry to say. Me bage kira-kira. Adi la kam tek kari searching i bas Google. Saya cukup menguasai teori si enda ndai. Yang sesungguhnya menurut penelitian terakhir selalu mengatakan enda bahwa terlalu sering melakukan enda nandangi anak-anak, iming-iming, orientasi pada hukuman dan hadiah. Adi la kam ridi kugetuk kam, adi la kam bagenda, la dat bagah, bage kira-kira, ya. Ternyata tidak terlalu matang. Tidak terlalu matang pagi. Intinya, kita pasti akan menyesuaikan cara kita ngajar anak-anakta rikutken perkembangan tahapan umur mereka. Ulangen 28 enda berada pada konteks yang demikian parahnya. Bangsa Israel berada pada situasi yang amat mengerikan pada waktu itu. Terjadi dekadensi moral di semua lini kehidupan. Lanai sada pe ermoral, mulai dari raja-raja, para imam, bahkan rakyat secara umum memang enggo nilah i bas dalan Dibata nari. Para imam dan juga nabi yang pada waktu itu masih memelihara nilai-nilai kesalehan berpikir keras bagaimana mengembalikan dan memurnikan kembali kiniteken kalak enda. Bagaimana supaya kembali jalan pada jalan Allah? Maka keluarlah yang dinamakan hukum Deuteronomi. Hukum Deuteronomi atau hukum Ulangen. Format hukum enda ndai, e me si lit i bas Ulangen 28 enda ndai. Ulangen 28 enda kira adalah hukum Deuteronomi. Hukum Deuteronomi enda terkenal dengan formatna bagenda. Jika kamu taat, kamu akan mendapatkan ini. Jikalau kamu tidak taat, kamu akan menunggu murka Tuhan. Jika kamu taat, Allah akan memberkati engkau melimpah-limpah atasmu. Namun jika engkau tidak taat, Allah akan menghukum engkau. Pada waktu itu, inilah yang paling jitu dan menjadi satu-satunya untuk memulihkan umat. Apakah berhasil strategi ini pada waktu itu? Sejenak berhasil. Kita lihat dan baca dalam kitab Raja-Raja, pada zaman Raja Yosia yang menemukan lembaran kitab ini. Makanya sebenarnya, kalau membaca Alkitab itu kan harus agak holistik dia berpikir, nah, bagi kira-kira. Pada zaman Raja Hosia yang mencoba memperbaharui Bait Allah pada waktu itu, ditemukan gulungan itu. Gulungan e adalah Ulangen 28 enda ndai. Bagi kira-kira. Nah, terjadi pemulihan yang kita kenal dengan reformasi Yosia. Ulihna sangat total pada waktu itu. Namun sebentar saja, sejenak ngenca. Sebab kekelengen Tuhan, adi taat kam pasti pasu-pasu Tuhan, adi lang ikutuk Tuhan. Maka penanda pasu-pasu Tuhan i bas paksa si ipikirken umat secara umum adalah rejeki, kesehatan, anak, duit urla-urla, bagi si tersurat enda ndai. Pada kenyataannya, pembacaan yang keliru menghasilkan ajaran yang keliru juga. Perhatikan yang menjadi apa inti pemberitaan nabi-nabi, khususnya misalnya Amos, Yesaya, dan sebagainya. Mereka semuanya taat, masih memberikan persembahan korban bakaran di bukit-bukit pengorbanan. Mereka taat secara lahiriah ngenca dan gagal memahami esensi ibadah, bahwa bukan hanya secara lahiriah ibadah e, ketaatan e, namun harus menghidupinya. Itu yang pertama. Yang kedua, bagin enda menajamkan motivasi bertuhan. Menajamkan motivasi bertuhan man banta kerina. Sada paksa kekelengen Tuhan reh murid Yesus nungkun man Jesus nina, "O Guru, kade nge enda si rulah maka bagenda kal baban anak enda? Pentang kal ia kitik-kitik nari." Kam ingat narasi itu kan? Ingat ndube kerina. Bapana, nandena, nina ntah dosana nge enda sendiri maka bagenda kal cibalna, nina. Penungkunen enda, penungkunen murid-murid enda situhuna sangat berlatar belakang hukum Deuteronomis, sebab akibat. Bagi si tersurat i bas Ulangen 28 ndai me bage. Adi lit kalak pentang, sakit, si kemalangen, berarti erkiteken dosana. Adi lit kalak bayak, urla-urla duitna, anakna pe sikap kerina, berarti ia idemi pasu-pasu Tuhan. Ia kalak si erkiniteken. Begitu kan? Kalau kita literer membacakannya enda. Inilah yang kembali menjadi kritik para nabi i bas Perjanjian Lama. Semua yang kelihatan ini, yang terpampang nyata enda, si ipake kita genduari enda, yang terlihat i bas kehidupenta genduari enda, bukan ukuran iman atau tidak berimannya seseorang, dan hanya Tuhan yang tahu soal si e pertimbangenna kerina. Apa jawaban Yesus pada murid-murid si nungkun i bas paksa si e? Labo salah nandena, labo salah bapana, tapi gelah ermulia Tuhan arah ia. Nah, ini kekelengen Tuhan. Yesus sendiri pun tidak menerima kibul-kibul, bulat-bulat hukum Deuteronomi si enda ndai. Maka, man banta kerina kekelengen Tuhan, Kesehatan, kekayaan, apalagi kemiskinan, keadaan anak-anak bukan ukuran mutlak mengukur beriman atau tidak berimanna seseorang. Melala kalak sakit labo erkiteken la lit kinitekenna, tapi tidak punya akses kepada kesehatan. Melala kalak miskin, gia enggo erdahin, la ngadi-ngadi, tapi man pe terancam erkiteken sistem yang ada di negara kita tidak memihak pada kaum lemah. Me bage. Coba kita jujur-jujuran saja. Melala kalak bayak erkiteken korupsi. Mejuah-juah ia sehat-sehat, anakna meganjang kena sekolahna. Faktanya kan begini. Tapi lit kalak si tutus erkiniteken anakna tamat SMA pe erpala-pala. Ertoto nge ia, labo kurang kinitekenna. Lit kalak tutus tapi labo ia njabuken bana, apalagi punya, lit ka nge deba bahkan tidak punya keturunan sama sekali. Ini kan fakta. Maka jangan pakai ukuran ini untuk mengukur beriman atau tidak berimannya seseorang. Yesus sendiri menolaknya ketika murid mengajukan pertanyaan enda. Kekelengen Tuhan. Maka pesan yang harus kita tangkap adalah miliki motivasi yang benar untuk bertuhan. Rehlah kita ku Dibata, rehlah kita ku gereja, rehlah kita ku PJJ, labo erkiteken lit sura-surata, motivasita si terselubung. Labo kita reh ku gereja gelah adi kubereken sekian maka ngalo aku sekian. Adi kubere cimpa maka kualoken kari cipera. Bukan begitu sistemnya erkiniteken. Enggak begitu sama sekali. Keliru kita erkiniteken adi bage. Jika bage cara kita erkiniteken, maka kita gagal memahami arti anugerah. Me kita selamat wari anugerah. Sola grace. Me bage kan? Adi erkiteken mehuli kita maka iselamatken dingen pe ipekena-kena Dibata kita. Di mana nilai-nilai anugerah itu? Kekelengen Tuhan. Jadi, maka kekelengen Tuhan, maka kita dekune enda kibul-kibul si bendut, maka kita akan tulanga adi melala rejekinta. Ih, enda kerja keras kin aku, e maka ipasu-pasu Tuhan aku. La bagi bapa si anu ah. Kuajarken kin anakku, e maka sikap kerina. Lihat tuh. Kekelengen Tuhan, hati-hati kita i bas menerima, menafsir teks enda. Benar demikian memang. Tapi ingat, lit kalak si lalap erdahin, tapi erkiteken sada dan lain hal hidupnya pas-pasan saja. Ia sudah hidup benar dan tetap menaruh pengharapannya man Tuhan tadi, tapi hidupnya dari tahun ke tahun secara ekonomi bage-bage saja. Deba tehndu, lenga pe tubuh, enggo lima motorna, enggo lima rumahna. Itu kan fakta kekelengen Tuhan. Maka milikilah motivasi yang benar erdibata enda. Kita erdibata labo gelah kita bayak namura. Bayak ras la bayak kita, sikap ras la sikap ekonomita, gulut ras la gulut situasita, tidakkah kita memang harus tetap beriman kepada Tuhan? Jangan terjebak pada teologi yang salah. Si erbanca melimber kal takalta. Kinibayaken, kesehatan ras si debanna labo ukuren satu-satunya kita beriman atau tidak. Bayak ras lang, sehat tah sakit, kita harus tetap erkiniteken man Tuhan. Kan ini yang harusnya kita lakukan, seperti yang dikatakan oleh Paulus. E maka ula sihakimi dirinta, "Ih, latih kal kuakap babanku enda. Anak pe bagenda cibalna, ekonomi pe bagenda lalap. Ja nge enda salahku. Ja nge enda lepakku. La kal aku enggo terkutuk enda. La kal aku enggo enda keliahen, enggo kebilangen ban Dibata." Kan ini yang ada di pikiran kita masing-masing. Dan kita menyaksikan begitu banyak orang yang mungkin la pe ku gereja, la pe jagana kekudusenna, hidupnya baik-baik saja, ertambah-tambah mobilna, rumahna pe tambah-tambah, anakna pe meganjang ras sekolahna. Nah, kekelengen Tuhan, milikilah motivasi yang benar erdibata. Kita erdibata labo gelah bayak. Tidak. Kita erdibata karena memang sebagai manusia kita tahu kita memang membutuhkan Allah. Me enda kekelengen Tuhan. Saya pernah punya pengalaman pribadi. Lit sada pertua baru terpilih jadi serayan i bas paksa si e. Tidak lama setelah ia terpilih, sakit anakna, e kanca anakna diberu, dan didiagnosa kena kanker darah. Singkat kata, akhirnya meninggal. Ketika kami reh untuk melakukan percakapan pastoral secara pribadi, katakenna bagenda nina, "Lalah ban aku enggo jadi pertua e nge, Pandita," nina. Kam lihat bahasanya itu. "Lalah aku enggo, erkiteken aku enggo jadi pertua e, Pandita. Mis sakit anakku ras dilo Dibata ka. Lalah erkite-kiteken dosangku e." Lihat bahasanya itu. E maka ning kami njabapsa i bas paksa si e. Soal dosa, ras la erdosa, dan sebagainya, Tuhan si metehsa. Tuhan si ngantusisa. Saja ukurkenndu, uga maka la anak si perjudiah maten, si lua-lua lalap dahinna maten anakna, si korupsiah mate anakna, adi kin memang erkiteken dosa. Hidup mate ras keberuntungan enda ada di tangan Allah. Kita hanya menjalani hidup yang Tuhan percayaken man banta. Bage ning kami bas paksa si e. Si terakhir, enggo ndekahsa kak ndai me, si terakhir sitik nari kal. Peningkatan ekonomi jemaat dan peningkatan spiritualitas. Adi bage, apakah peningkatan ekonomi itu penting? Sangat penting. Sebab e salah sada faktor penggerak kegeluhen enda, apalagi pada masa-masa pandemik enda, faktor ekonomi enda cukup penting. Daya tahanta, daya lentingta pada masa-masa sulit enda banyak bersinggungan ras faktor ekonomi. Uga pe ceritana adi sikap ekonomi, sikap ka nge penggejapenta me bage kekelengen Tuhan. Ayo e pe erminak. Tangkelen pe lit perjorena me bage, menahang nahe erjingkang. Namun ingat, peningkatan ekonomi yang tidak diiringi peningkatan spiritualitas yang benar akan timpang juga. Lihat bagaimana genduari enda pada realitanya pada masa-masa sulit enda. Orang menimbun vitamin, orang menimbun obat covid, menimbun susu beruang berjibaku ras si debanna. Orang menyembunyikan tabung-tabung oksigen. Itu selain memang kalang kabut kan juga karena alasan ekonomi. Alih-alih meningkatkan ekonomi, kerap kita lupa hal yang sangat esensial, yaitu si tadingken kinitekenta, si beneken nilai-nilai kemanusiaan yang harusnya tetap kita hidupkan sebagai kalak erkiniteken. Vaksin palsu, beras palsu, korupsi, dan si debanna e me syahwat ekonomi kap kerina e. Maka hal yang lain yang perlu kita upayakan adalah peningkatan spiritual. Maju kinitekenta seharusna membuat kita semakin semangat erdahin, bertanggung jawab dan punya integritas. Me enda kataken ndai i bas Lukas ndai. Setia i bas si kitik pe. Punya integritas. Ini akan mendorong kita untuk konten, untuk puas, untuk cukup. Sebab adi doni enda si nen maka lit lalap si kurang. Adi aku lenga lit si endaku, aku lenga lit si ahku. Adi doni enda si ban ukurna me bage. Maka contentment, kepuasan, kecukupan, perasaan cukup e akan lahir ketika hati kita berkata, "Kristus adalah segalanya." Christ is enough. Christ is all I need. Kristus nge kerina si kuperluken. Enda nge si erbanca maka kita bekerja secara maksimal, bertanggung jawab dan berintegritas. Namun kita ingat, hasil bukan segala-galanya. Namun pertanyaanna adalah, bertambahkah syukurku atas pekerjaanku? Bertambahkah imanku atas setiap pencapaian-pencapaianku? Atau aku semakin buas meskipun begitu banyaknya pencapaian-pencapaianku hari ini? Sebab melala nge seh sura-sura turah senanggel. Reh bayakna jelma, reh sitikna temanna, reh urakna penandaina nandangi Dibata. Enda kal dalanna maka kataken Paulus, "Cukup anugerah Tuhan man bangku," nina Paulus. Kekelengen Tuhan, kita bekerja keras karena itu adalah memang panggilan kita. E panggilenta sebagai kalak si erkiniteken. Jangan permainkan anugerah Tuhan. Jangan permainkan anugerah Tuhan. Kita memang selamat oleh anugerah. Tapi kalak yang mempermainkan anugerah Tuhan tidak layak ngaloken anugerah itu. Me katakenna i bas Roma, kan? Uga dage adi mbelin nge anugerah Tuhan perkuah ate Dibata, si suru-suru dage erban dosa, nina kan gitu kan? Tidak, salah kal kam e, nina Paulus. Kalak si ngaloken anugerah Tuhan, dia tahu harus makin memberi banyak dari dirinya. Karena Tuhan percaya kepadanya. Kekelengen Tuhan. Kita bekerja keras, bertanggung jawab, labo gelah bayak. Erkiteken kita memang dari sononya sudah bayak i bas Tuhan. Bicara melala pe ulihna, si akui e erkiteken perkuah ate Dibata. Labo ban beluhta muat ukur Dibata, maka kita pasu-pasuna. Labo erkiteken ban beluhna kita ncibalken cakap ras perbahanen, maka mejuah-juah kita genduari enda. Alu bage kekelengen Tuhan, posisi Dibata la pernah igantikan oleh persoalan-persoalan ekonominta. Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari semangat kita terus untuk meningkatkan ekonomi kita, terlebih-lebih pada masa-masa pandemi ini. Ruang begitu luasnya untuk terus banci mengembangkan ekonomi kita. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man bandu arah renungen si ialoken kami bas paksa si enda. Pengarapen kami enda mereken semangat man kami, guna terus nggeluhken geluh kami, meningkatkan ekonomi kami, arah ide-ide kreatif si ibereken Tuhan man kami. Sampati kami kerina, si bertahan, si terus mengupayakan perjuangan i bas masa-masa sulit enda. Kam ngenca si iarapken kami jadi penampat kami. Erkiteken Kristus Yesus. Amin. Kekelengen Tuhan, mari radu ras kita gerak tedis. Mari siakuken kinitekenta alu tegas ras megang bagi nina kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage keras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkelunna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sekaligus kita ngendesken persembahen kolekte ekstrata. Sembari kita ersikap ngendesken persembahenta, kata Tuhan ngerana man banta. Dage ntah kai gia ibahanndu subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Sipepulung me persembahenta. Mari ras kita ertoto kerna doa syafaatta, bage pe persembahen, bage pe kolekte ekstrata. Tapi ope si ibereken kesempaten man banta ertoto pribadi lepas pribadi, sada 3 menit ibereken kesempaten man banta, dekune lit baban beratta i bas paksa si enda, pergumulenta, sura-surata, si ateta si itungtungken kita ku adep-adepen Tuhan. Mari ras kita ertoto pribadi lepas pribadi, kari sibukui alu pertotonta bas syafaatta. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, enda me si jadi bagin pertoton kami kerina anak-anakNdu. Ibaba kami kerina enda alu kiniteken kami si mbagas man baNdu. Dem kal pengarapen kami man baNdu. Ngelah Kam si njabap kerina pingko-pingko kami, baban berat kami, kepiceten kami i bas paksa si enda. Dekune lit piga-piga kami si pulung i bas paksa si enda. Lit bergumul berban berat erkite-kiteken lit masalah kesehaten i bas diri kami. Subuk kami si pulung enda bage pe si kerina ras-ras kami beribadah i tengah-tengah jabu kami masing-masing nari. Tuhan, sampati kami, kerina pertambar si seh man kami pasu-pasuNdu, Tuhan, erbuahken kesehaten min kerina si iperjuangken kami enda, mekuah kal ateNdu, Tuhan, sampati kal kami. Mungkin lit piga-piga kami i bas paksa si enda berbeban berat erkite-kiteken lit masalah i tengah-tengah jabu kami. La sikap arih-arih kami ras perbulangen, ras ndehara, ras anak-anak, orang tua, teman senina, teman sada dahin, ras si debanna. Mekuah kal ateNdu, Tuhan. Bereken serpang pulah i bas kerina baban berat enda. Sampati kami, Tuhan. Sampati kami, Bapa. Mungkin lit piga-piga kami berban berat erkite-kiteken, lit masalah ekonomi kami. Latih kal iakap kami ngukurisa i bas paksa si enda. Mungkin beberapa di antara kami terlibat hutang piutang, kredit, tutupen si tiap wari, tiap bulanna, latih kal iakap kami ngukurkenca. Tuhan, sampati kami. Bukaken Kam tingkap-tingkap langitNdu, cucurken tuah pasu-pasu man kami. Maka alu bage igejapi kami tuhu-tuhu Tuhan la pernah nadingken kami, termasuk pe i bas masa-masa sulit kami. Kam dage erdahin, Tuhan, arah kerina si iperjuangken kami, si ilatihi kami gedang-gedang wari, mereken ulih kecukupen man kami min kerina. Bapa si ni Surga, lit ka mungkin kami piga-piga si berat erkite-kiteken masalah anak i tengah-tengah jabu. Banci saja pergumulen kami erkiteken pertumbuhenna, perkembangenna, pergaulenna, pendidikenna, pendahinna, bage pe teman nggeluhna. Ertoto kami, Tuhan, Kam, Dibata kami, si ngenca banci nampati kami i bas kerina kelbung kesusahen enda. Erdahin Kam, Tuhan, nampati kerina anak-anak kami i bas kerina persoalen-persoalenna. Bapa si ni Surga, secara khusus pe ertoto kami i bas paksa si enda. Nandangi kerina kekelengen kami si berjuang i bas bangsal-bangsal rumah sakit, erkite-kiteken erbage-bage pinakit si nderpa ku bas kegeluhenna. Mungkin lit ka piga-piga berjuang i bas ingan isolasi mandiri. Tuhan, Kam pengarapen kami. Dudurken Kam tanNdu si melias ngangkatken kerina perbeben enda. Kam ngenca ingan kami ernalem, mekuah kal ateNdu, Tuhan. JagaiNdu ia kerina, bereken semangat man bana, tambar inemen kerina, Tuhan, pasu-pasuNdu mereken kesembuhen man kerina kekelengen kami enda. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi piga-piga kekelengen kami si mungkin berduka i bas masa-masa sulit enda. Tuhan, gia kami la banci hadir bertatap muka, guna banci radu ras menopang, mendoakan, bahkan menguatkan mereka. Tapi tek kami, Tuhan, Kam Dibata kami si banci ngapuli ia i bas masa-masa enda. Sampati ia untuk melewati lorong-lorong si gelap, si tempa-tempa lanai bo lit tempa ujungna i bas situasi enda. Sampati ia, Tuhan, ula itadingkenNdu ia sekalak ngalaken kerina kepiceten enda. Tuhan, ertoto kami pe i bas paksa si enda, nandangi serayanNdu i tengah-tengah runggun enda, pandita, pertua, diaken emeritus, pemusik, tim IT, guru sekolah minggu ras si debanna, si tetap mendedikasikan dirina guna kiniulin runggun enda, termasuk pe i bas masa-masa sulit enda. Tuhan, jagaindu ia, temanindu ia kerinana. Ndauhlah ia kerina i bas sakit pinakit, terkhusus i bas paparen COVID-19 si jadi kebiaren kami i bas paksa si enda. Kam si erbalas berlipat-lipat kali ganda i bas kerina si enggo iendeskenna i bas dedikasina nandangi runggun enda. Ertoto kami pe, Tuhan, nandangi persembahen si enggo pepulung kami, Tuhan si masu-masusa. Dem pengarapen kami, subuk bagin perpuluhen, kolekte umum bage pe kolekte ekstra enda, banci ipakeken guna nambahi gegeh tengah-tengah pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu enda. Kam si masu-masusa, maka erguna man gerejaNdu. Enda me toto kami, Tuhan, kerina dahin kami i bas gedang-gedang minggu enda, pasu-pasuNdu, Tuhan, maka banci erdalan alu mehuli, nambahi pengangkan pengertin kami kerna kiniteken bage pe kerna Tuhan. Enda toto kami, Tuhan, kerina enda ibaba kami i bas kiniteken kami man baNdu i bas Kristus Yesus. Amin. Kekelengen Tuhan, mari radu ras kita kera tedis. Mari sisehken perpadanenta man Tuhan, siogeken rikutken tegunta sada persada. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu i bas pendahin kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, erdahin me kami alu tutus, adil ras bujur, i bas ndahiken kerina pendahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sabap rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, kupake me gegeh ras kepentarenNdu guna nampati teman kami manusia. Iendesken kami pendahin kami jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi perpadanenta man Tuhan, si ipandu pemusik ras song leaderta. Mari ras kita ertoto bagi si ajarken Tuhan Yesus man kerina ajar-ajarNa, ninta dage keras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si enggo ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Di ibadah listeninta enggo erdalan alu mehuli. Jadi man banta pengkhotbah, liturgos bage pe imam, si peseh salam sehat nandangi perpulungenta kerinana. Selamat wari Minggu ras salam sehat man banta kerina. Tuhan si masu-masu kegeluhenta.